Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд «Альбом-ы». Абон нысангонд цӕуы Уӕрӕсейы паддзахадон бонӕй. Ацы бӕрӕгбон сӕрмагонд бынат ахсы нӕ республикӕйы паддзахадон статус кӕмӕн ис, уыцы бӕрӕгбонты хсӕн. Нысангонд фӕцӕуы уӕрӕхӕй. Абон ӕппӕт Уӕрӕсе ӕмӕ ӕмхӕларадон бӕстӕтӕ нысан кӕнынц Уӕрӕсейы бонӕй ацы бӕрӕгбон ӕвдисы бӕстӕйы ӕнусон истори, йӕ хъӕздыг культурӕ ӕмӕ демократон ӕхсӕнад саразынмӕ тырнындзинад. Бӕрӕгбоны истори райдыдта 1990 азӕй, уӕд 12 июны райстӕуыд РСФСР-ы паддзахадон суверенитеты фӕдыл деклараци. Ацы документ бындур ӕрывӕрдта Уӕрӕсейы ног цардарӕзтӕн. Райдианы бӕрӕгбон хуындис Уӕрӕсейы паддзахадон суверенитеты деклараци райсыны бон, фӕлӕ уый фӕстӕ фӕивта ӕмӕ 2000 дыккӕгӕм азы райста Уӕрӕсейы боны ном. Хуссар Ирыстонӕн ацы бон у уӕрӕсейаг-хуссар-ирыстойнаг иудзинады нысан. Уый канд Уӕрӕсейы Федерацийы политикон ӕххуысы ӕвдисӕг нӕу, фӕлӕ ма нӕ адӕмты хсӕн ӕнгом экономикон ӕмӕ культурон бастдзинӕдтӕ ӕвдисӕг дӕр. Уӕрӕсе нӕ республикӕйӕн кӕны финансон, инвестицион ӕмӕ гуманитарон ӕххуыс. Фадӕттӕ дӕтты дарддӕры къабӕзтӕм куысткӕнынадыл ӕруынаффӕ кӕнын, исын стыр нысаниуӕг инфраструктурӕ, культурӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ ахуырады райрӕзты. Республикӕйы цӕрджытӕн ацы бон ӕвдисы иунӕг кӕй не сты ӕмӕ сын тыхджын ӕмцӕдисон кӕй ис ӕмӕ нын сӕрылхӕцӕг кӕй ис дунейы. Уымӕн та стыр нысаниуӕг ис нырыккон регионалон ӕнӕстабилондзинады уавӕры. Уыимӕ иумӕ ма ноджыдӕр ма иу хатт хъуамӕ акӕсӕм ивгъуыдмӕ ӕмӕ нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм уӕрӕсейаг паддзахады сырӕзтмӕ ирӕтты хайбавӕрд культурӕ, зонад, спорт ӕмӕ аивады райрӕзты. Хицӕн бынаты ахсы ӕфсӕддон къабаз хъӕбатырдзинад ӕмӕ хӕстон удыгъӕдӕй зындгонд ирӕттӕ ӕнусты дӕргъы службӕ кодтой Уӕрӕсейы ӕфсӕдты рӕнхъыты. Егъау хайбавӕрд хастой бӕстӕ фидар кӕныны ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ. Куыд Уӕрӕсейы, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр ацы бон хаст у паддзахадон бӕрӕгбонты календармӕ. 2005 азӕй фӕстӕмӕ нымад цӕуы ӕнцойбоныл. Хуссар Ирыстоны цӕрджыты фылдӕр хай сты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ дӕр ӕмӕ ацы бӕрӕгбон нымайынц куыд сӕхи бӕрӕгбоныл, афтӕ. Ӕрвылаз дӕр Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Республикӕ Хуссар Ирыстоны ацы бон бацӕттӕ кӕны цытджын мадзал республикӕйы политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытимӕ, массон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Ацы бон республикӕйы сӕйраг горӕты ӕмӕ районты уагъд фӕцӕуы алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы боны цытӕн ӕмбӕстӕгтӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы бӕрӕгбон у иудзинад, хӕдбардзинад ӕмӕ паддзахады ӕнӕфӕтасгӕдзинады символ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмты иу кӕны ӕнусон бастдзинӕдтӕ ӕмӕ нӕ фидарӕй уырны, нӕ стратегион партнерад дарддӕр ӕнтыстджынӕй размӕ кӕй цӕудзӕн нӕ адӕмты хӕрзиуӕгӕн, загъта президент. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма арфӕйы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинӕн, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы бонӕн ис паддзахадон бӕрӕгбоны статус. Уый у Уӕрӕсейы Федерациимӕ нӕ бӕстӕйы ӕнӕбасӕтгӕ цӕдисы символ. Хуссар Ирыстоны алы ӕмбӕстаг дӕр кӕддӕриддӕр стыр бузныгӕй хъуыды кӕндзӕн, Уӕрӕсе нӕ республикӕйӕн цы ӕххуыс бакодта, уый. Гаглойты Алан Владимир Путинӕн загъта фидар ӕнӕниздзинад, ӕгӕрон тыхтӕ, ног ӕнтыстытӕ ӕмӕ уӕлахизтӕ. Уӕрӕсейы адӕмӕн та загъта сабырад ӕмӕ размӕцыд. Уӕрӕсейы боны цытӕн цытджын химӕрайст сарӕзта нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы минӕварад. Бӕрӕгбоны цытӕн йӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон цытджын химӕрайст. Ӕрвылаз дӕр ӕй бацӕттӕ кӕны Хуссар Ирыстоны уӕвӕг Уӕрӕсейы минӕварад. Химӕрайсты хайад райста президент Гаглойты Алан, хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, ӕндӕр бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы цӕрӕг Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ иууылдӕр сӕхи нымайынц иу стыр бӕстӕйы хайыл. Искренне хочу поздравить вас с этим великим праздником, с Днем России. Это наш общий праздник. Это праздник справедливости, правды, силы. Сильный праздник сильной страны. Сегодня мы с господином послом, с Маратом Минюровичем, вместе с коллегами присутствовали на похоронах молодого бойца, участника специальной военной операции. И подошла женщина с очень грустными глазами и говорит, сколько, говорит, все-таки мы молодых ребят теряем. И, сделав такую небольшую паузу, она продолжила, но говорит, вместе с тем мы все понимаем, что по-другому мы не можем. Эти слова я, наверное, запомню на всю свою жизнь. Если задуматься, то двумя словами очень коротко вот эта женщина охарактеризовала состояние, в котором пребывает народ Южной Осетии. Я бы добавил не то, что по-другому не можем, мы по-другому еще и не умеем. Афтӕ ма Уӕрӕсе Ирыстоны хӕрзӕбонӕн цы хорздзинӕдтӕ сарӕзта, уыдон дӕр никуы ферох уыдзысты. Алы ахӕм архайдӕн дӕр нӕ адӕм кӕнынц стыр аргъ, банысан кодта Президент. Когда мы говорим, что Россия наша общая Родина, то в этом слове есть очень большой смысл. Российская Федерация для нас не просто стратегический партнер или союзник. Это на самом деле наша общая Родина, ради которой отдали жизни наши деды, прадеды. С Российской Федерацией и с нашим многонациональным народом мы вместе прошли все наши трудности и вместе отмечаем наши праздничные дни. Я еще раз хочу поздравить всех с праздником, пожелать нам новой победы и дай Бог, чтобы и в Российской Федерации, и в Южной Осетии над нами всегда было светлое, чистое небо, чтобы дети наши радовались, а мы и в трудные, и в праздничные дни, чтобы и в будущем были вместе. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы хӕсбарджын минӕвар Мурат Кулахметов ӕмӕ банысан кодта, бӕрӕгбон кӕй иу кӕны алы адӕмыхӕттыты минӕвӕртты. Уыимӕ иумӕ кӕд ӕвзонг бӕрӕгбон у, уӕддӕр ын ис ӕнӕкӕрон истори. Сӕрмагонд хӕстон операци райдайыны фӕстӕ та бӕрӕг у, раст фӕндагыл лӕуд кӕй стӕм, банысан кодта Марат Кулахметов. Сегодня мы празднуем большой праздник нашей большой, необъятной, любимой, красивой Родины России. Это страна, которая простирается в 11 часовых поясах, которая населяет 277 народов и народностей, более 190 языков. Это территория от земли Франца Иосифа и до Главного Кавказского хребта, от Калининграда и до Берингового пролива. Это, наверное, все пояса, какие только мы знаем. Это чудесный край, это любимая наша Родина. Мы ее любим, потому что, повторяю, это наша Родина. Сегодняшний год особенный. Это год 80-летия победы советского народа в Великой Отечественной войны. Тогда, 80 лет назад, наш единый народ Советского Союза стал и победил эту нечисть, фашистскую Германию и их сателлиты. Это была трудная война, кровавая. Полегло 26 миллионов советских граждан. Более 26 миллионов. Нету ни одного дома, ни одного двора, которого я не застал это. И это же коснулось и Южной Осетии. Но мы тогда выстояли и победили. И сегодня мы вместе, плечом к плечу, сражаемся с этими недобитками, тех, кого не добили еще тогда. Когда сейчас Европа поднимает голову, фашизм поднимает голову и пытается нанести нам стратегическое поражение. Но враг будет разбит, победа будет за нами. Это мы в этом уверены. И сегодня наши народы, наши два государства очень близки, мы союзники. Мы плотно сотрудничаем, развиваемся, идем вперед. И то, что у нас сейчас происходит, я уверен, это говорит о том, что у нас светлое и хорошее будущее. И еще раз, пользуясь случаем, я хочу вас всех поздравить с праздником, с нашим большим праздником. Днем России! Цытджын мадзал адарддӕр фурсидӕй. Четхъуты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кодта Россотрудничество дӕр. Цытджын ӕгъдауӕй хӕрдмӕ систой Уӕрӕсейы паддзахадон тырыса. Арӕзт ӕрцыд концертон программӕ. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад Уӕрӕсейы бон банысан кодта хъӕлдзӕг ӕмӕ аив бӕрӕгбонон мадзалӕй. Хайад дзы райстой хицауады, ахуырады, интеллигенцийы ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Уыимӕ иумӕ ма мадзал сӕ хайадистӕй барӕсугъд кодтой нӕ республикӕйы скъолаты активондӕр ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, сыххӕст кодтой зындгонд уырыссаг патриотикон зарджытӕ. Бӕрӕгбоны концертон программӕйы райдиан размӕ уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы тырыса сисыны цытджын церемони. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта Россотрудничествойы минӕварады къухдариуӕггӕнӕг Сергей Комиссаров. Уый ма бахахх кодта, бӕрӕгбон уӕрӕхӕй кӕй нысан кӕнынц ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма ӕмхӕларадон бӕстӕты дӕр. Только с годами мы начали понимать сакральность смысла этого праздника. Россия всегда была суверенной. Она никогда не теряла свой суверенитет. И мы должны об этом всегда помнить. Только свобода даст нам возможность развиваться, растить наших детей в мире. Дорогие друзья, я всех поздравляю с этим праздником. И сегодня Южная Осетия традиционно присоединяется к этому празднику. В Южной Осетии День России – государственный праздник. А значит, мы одно целое, мы один большой русский мир. Поздравляю всех! Йӕхи рады Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Игорь Терзиян банысан кодта, абоны бон Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейӕн кӕй у иумиаг бӕрӕгбон, ӕмӕ загъта арфӕйы ныхӕстӕ. От души, от имени посольства Российской Федерации, от имени чрезвычайного полномочного посла Кулахметова Марата Дмитриевича поздравляю всех вас с праздником, с Днем России. Сегодня, как поется в известной всем нам песне, от Москвы и до самых до окраин, весь русский мир, все прогрессивные люди Земли отмечают праздник День России. Мы хотим видеть нашу страну свободной, могучей и великой. И так и будет. Как вчера сказал в своем приветственном слове на государственном приеме президент Южной Осетии, что сегодня мы отмечаем великий праздник, мощный праздник мощной страны. И этот праздник очень отрадно в едином строю с народом России отмечает народ братской Южной Осетии. Это наш общий совместный праздник. С праздником, дорогие друзья! Бӕрӕгбонон мадзалы ма хайад райстой сфӕлдыстадон коллективтӕ, уыдон сыххӕст кодтой аив ӕмӕ хъӕлдзӕг кафтытӕ. Россия – славная держава, всегда была для нас родной. Нам путь к свободе проложила, Осетия всегда с тобой. Для нас Россия – символ жизни, такой всегда была она. И в ее небе ярким светом горит Осетии звезда. Дарддӕр ацы бон традицимӕ гӕсгӕ куыд алы горӕтты, афтӕ махмӕ дӕр Россотрудничествойы минӕварад грамотатӕй ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй схорзӕхджын кодта алыхуызон конкурсты хайадисджыты, активистты, уыдоны хсӕн куыд скъоладзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ма хицӕн куыстуӕтты техникон кусджытӕ дӕр. За активную помощь в организации и участии в совместных мероприятиях Русского дома в Цхинвале и Юго-Осетинского государственного университета имени Тибилова, глубокие знания богатого наследия русской классической современной культуры награждается студент Юго-Осетинского государственного университета имени Тибилова Габараев Давид Робертович. Спасибо за активную деятельность. За вклад и содействие в реализации Русским домом в Цхинвале программ международного гуманитарного сотрудничества, за ответственное отношение, профессионализм и личные качества при исполнении своих обязанностей награждается водитель Национального банка Республики Южная Осетия Санакоев Гарик Игоревич. Гарик Игоревич, спасибо вам огромное за оказанную помощь при транспортировке детей. Гобозты Агуындӕ, Владислав Пащенко, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы боны цытӕн Паддзахадон драмон театры бӕрӕгбонон концерт цӕуы Уӕрӕсейаг академион хореографион ансамбль «Березка»-йӕн. Артисттӕ ӕрцыдысты дысон. Цытджын ӕгъдауӕй сыл сӕмбӕлдысты паддзахадон ансамбль «Симд»-ы къухдариуӕгад ӕмӕ артисттӕ. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд зындгонд уӕрӕсейаг академион хореографион ансамбль «Березка». Уазджытыл ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ фембӕлд паддзахадон ансамбль «Симд»-ы коллектив уазӕгдон «Ирыстон-ы» раз. Ансамблы директоры хӕдивӕг Харебаты Ацӕмӕз уазджытӕн загъта гасцу ӕмӕ сын раарфӕ кодта бӕрӕгбоны цытӕн. Дорогие наши гости, наши дорогие братья и сестры, мы вас приветствуем на великой Осетинской земле. Она героическая. Многострадальная и в то же время прекрасная. Мы вас приветствуем. Мы всегда были вместе. И вот сегодняшний ваш приезд подтверждает вот это. Симды коллектив ма уазджыты сбуц кодта чысыл концертон программӕйӕ, сыххӕст кодтой куыд зарджытӕ, афтӕ ирон кӕфтытӕ дӕр. Стыр цины ӕмӕ уазӕгуарзондзинадӕй кӕй фембӕлдысты уазджытыл, уый сыл ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд нӕ бӕстӕйы ӕрдзы сконд дӕр. Нам очень приятно быть на вашей прекрасной земле. Мы ехали и любовались природой, горами. Замечательно именно такие праздники устраивать. Мы просто действительно рады очень быть сегодня здесь. Мы впечатлены красотами вашей природы. Она необыкновенна. Она впечатляет своей многогранностью. Ваши горы, они высокие, ваше небо, оно чистое, и оно заряжает необыкновенной энергией. Мы заехали к вам в город и сразу это абсолютно четко ощутили. Мне кажется, очень показательный тот момент, что в автобусе у артистов, как правило, стоит такой все время разговор, все время диалог, где-то смешки и вот какие-то вот такие эмоции, разговоры. И наступает секунда, когда видно из окна настолько завораживает, впечатляет, что в автобусе вдруг вот царилась тишина. Все просто смотрят в окно. Уӕрӕсейы боны цытӕн уазджытӕ абон нӕ республикӕйы цӕрджытӕн равдисдзысты аив ӕмӕ цымыдисон концерт. Уый уыдзӕн республикӕйы культурон царды ирддӕр цаутӕй сӕ иу. Ансамбль «Березка» зындгонд у дунейы дӕр ӕмӕ нымад цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы национ хъӕзныгдзинадыл. 70 азӕй фылдӕр сӕ кафты руаджы ӕппӕт адӕмты хӕттытӕн ӕвдисынц Уӕрӕсейы культурӕ ӕмӕ традициты рӕсугъддзинад. Артисттӕн сӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ концерты руаджы сценӕмӕкӕсджытӕ банкъардзысты Уӕрӕсейы хореографион аивады рӕсугъддзинад ӕмӕ райсдзысты ӕхцондзинад. Ну, хочется отметить то, как нас здесь встретили сейчас, как ребята станцевали, как нас поприветствовали, и это уже заряжает на концерт. Нужно не упасть в грязь лицом, нужно показать себя, нужно ответить как минимум не хуже, и мы постараемся сделать это. Ансамбль «Березка» — это, безусловно, русские традиции, русское искусство. Выступать перед вашей публикой — это огромная гордость. И, безусловно, тот факт, что мы к вам приехали впервые в День России, накладывает определенную на нас ответственность. Мы с огромным терпением ждем встречи с нашим зрителем, поскольку мы с ним увидимся впервые. Мы очень рады подарить ему наше искусство. Мы приехали с нашей программой, которую мы очень тщательно готовили. И мы очень надеемся, что она тоже вас вдохновит национальным русским колоритом. Ансамбль «Березка» республикӕмӕ ӕрцыд проект «Обмен культурными событиями России и Южной Осетии» фӕлгӕтты ӕмӕ реализацигонд цӕуы Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадты хсӕн бадзырдты фӕлгӕтты ӕмӕ Мороз концерты ӕххуысӕй. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Зындгонд уӕрӕсейаг футболист Гаглойты Александр ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Александр Уӕрӕсейы сӕйраджыдӕр зындгонд у куыд иууыл хуыздӕр пенальтитӕ ӕххӕстгӕнӕг. Уый йӕхимӕ райста фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан. Александр ма мастер-класс ауагъта ӕвзонг футболисттӕн. Зындгонд футболист Гаглойты Александр ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Фӕстаг 10 азы уый нымад у Уӕрӕсейы иууыл хуыздӕр пеналтистыл. Ныр хъазы фыццаг дивизионы командӕ СКА Хабаровскы. Спортсмены йӕхимӕ райста фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан. Ӕмӕ йын бузныг загъта, Ирыстоны спортивон кад бӕрзонд кӕй хӕссы, уый тыххӕй. Сӕрбӕрзонд стӕм, мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, ирон мыггаг Ирыстонмӕ ирон тырыса афтӕ бӕрзонд кӕй исыс. Ӕмӕ дын ноджы фылдӕр бантысӕд ӕмӕ ӕнтыстджын у. Ӕмӕ дын бузныг, нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ахӕм хорз цӕвиттон кӕй ӕвдисыс, уый тыххӕй. Адӕймаг раст фӕндагыл лӕуд куы вӕййы ӕмӕ уыцы фӕндагыл ӕгъдауимӕ куы сӕмбӕлы, уӕд ӕрмӕст кӕстӕртӕ нӕ, фӕлӕ сӕхицӕн хорзӕй хистӕр кары адӕм дӕр исын байдайынц. Ӕмӕ дын стыр бузныг. Гаглойты Александр бузныг загъта ӕмӕ банысан кодта, цӕттӕ кӕй у ӕмгуыстадмӕ. Очень приятно приехать на родину. То есть каждый год приезжаю. Получается, только летом, вот 2 недели бывает у меня отпуска, всегда посещаю Южную Осетию, свою родину. Спасибо вам большое за спорткомитет, спасибо большое, что уделили мне внимание. Очень приятно. Впредь буду также посещать свою родину и буду посещать детей наших молодых футболистов. Чем смогу, тем буду своим и опытом, и всем, что буду помогать в дальнейшем. Кӕронбӕттӕны Гасситы Сослан зындгонд футболисттӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ схорзӕхджын кодта комитеты кады грамотӕйӕ. Уый фӕстӕ ацыдысты хъазӕн фӕзмӕ. Уым Александр фембӕлд ӕрыгон футболисттимӕ, ауагъта сын мастер-класс. Иууыл хуыздӕр ын йӕ хӕслӕвӕрдтӕ чи ӕххӕст кодта, уыдонӕн та балӕвар кодта спортивон хӕдӕттӕ. Абон нӕм ахуызӕн дзӕбӕх футболист ӕрбацыдис мӕнӕн мастер-класс фенын кодта мӕ ӕз рамбылдтон мӕнӕ майкӕ. Кӕд мын ӕнтысы уӕддӕр скӕнджан. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, кӕй нӕм ӕрбацыди, ахӕм чах футболистмӕ нын равдыста ахӕм митӕ, мӕнӕ подаркатӕ кӕй радта, уый тыххӕй. Александр цымыдис кодта сывӕллӕтты хъуыдымӕ, зӕгъгӕ, цы уӕ хъӕуы, цӕмӕй суой профессионалон футболисттӕ. Ахӕм зындгонд футболист сын йӕ зонындзинӕдтӕ кӕй амыдта, уый сывӕллӕттӕн ӕрхаста ӕнӕкӕрон цины ӕнкъарӕнтӕ, лӕвӕрдтой йӕм сӕ цымыдисгӕнӕг фарстытӕ, стӕй ма дзы истой автографтӕ дӕр. Магипсымӕн уӕ подпись ныффыссын, пожалуйста. Стыр бузныг Ресайы тыххӕй нӕ ӕрбастимӕ мӕнӕн гыццыл фенын кодта, куыд хъӕуы хъазын. Мӕнӕн йӕ автограф ӕрӕвӕрдта. Кӕм? Мӕнӕн ӕй бирӕ ӕрӕвӕрдта. Маг Эпкойы, мӕнӕн, мӕнӕ Буцер. Гаглойты Александр нӕ исӕн къордӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй, зӕгъ, нӕ сывӕллӕттӕ сты курдиатджын, ӕрмӕст сын хъӕуы сӕ курдиат райхалыныл бакусын. Как я посмотрел на них, что самое главное, у детей глаза горят, самое главное, что хотят тренироваться, играть, то есть и это очень хорошо, что самое главное, что они сами хотят, не заставляют их, что они хотят. То есть, если они будут работать, тренироваться, все у них получится, так что все у них впереди. Кӕронбӕттӕны Гаглойты Александр сывӕллӕттӕн баныфс ӕвӕрдта, ноджыдӕр та сӕм кӕй ӕрбацӕудзӕн ӕмӕ семӕ кӕй ахъаздзӕн, уымӕй. Зымӕг ӕрсӕвджын ӕмӕ зымӕг ахъаздзыстӕм футбол, ӕвӕрудтӕ дӕр акъахдзыстӕм, нӕуӕгӕй та хъаздзыстӕм, нӕ? Мӕ хуыйыл дӕр загъта, что тренировкӕтӕ нӕ пропускать кӕндзыстӕм, мӕ уӕхийыл дӕр кусдзыстут. Тренер уын шы зӕгъы, иуӕй-иу астойджы уӕхӕдӕг саразут, зивӕг ма кӕнут. Мӕ уый сымах уӕхи сайджыстут, сымах тренеры нӕ фӕсайджыстут, уӕхиджы сайут. Мӕ дзӕбӕх кусут уӕхийыл, кӕд уӕ фӕнды футболӕй хъазын, сӕгӕй дӕр Хорз, баныхас кодта? Все, да. Тыбылты Эльвира, Мейдойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕ уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 16. Дзауы районы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 15. Къуайсайы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 13. Ленингоры районы бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 29 градусы, ӕхсӕвы та 17. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.